Really, always a pleasure to have you on stage. Would somebody like to ask Deepak Bhai a question here? So, some mic there, please. Thank you. Yeah, in previous speaker also Dr. Sweta has mentioned that a lot of government data and the stocks are important. For that purpose also, crop estimation, which is mainly done by the government agencies, and Commission for Agriculture Cost and Prices does all the data. So with all your comprehensive presentation, I think we need to approach the government and emphasize on the government, so that along with the industry, government also gives support for the better crop estimation, which sugar industry has also suffered a jolt last season. So I appreciate and the accuracy and the comprehensive presentation by you, by Deepak ji. I am Ajit Chogule, Executive Director, West Indian Sugar Mills Association, Pune, Maharashtra. Yeah, thank you, sir. I agree with you that government is already doing that. So they are already said that 400 districts they would be doing the typically surveys using digital technology to get more accuracy. Even in the Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana, they have started moving away from the crop cutting experiments to actually digital assessment of the yields. So government is doing whatever they are doing, but at the same time, I believe if you see that some of the developed economies, they always have parallel numbers coming from the trade. Right, and there is generally the government is then forced to change their data to come closer to trade number. Currently, what is happening in India is that actually there is no structured manner of sharing that data with the government. So the government believes what they want to present, they'll present it. So if we have a structural way of trade coming with the data, then government, for example, we are already doing that. I'm doing it in pulses. I'm sharing the data with the government that actually these are our estimate. Now they are trying to recalibrate. So generally rather than going in overdrive, case bar to 4 million ho jayega, they have started seeing that somebody else is also following and is presenting that data. So let's calibrate our data so that the difference is not too much. So I agree with you, sir. In fact, I work very closely with the government, but at the same time, private sector also, I think, can do this. Excellent presentation, Deepak ji. We are going to meet in Delhi soon to have more details about it. But मेरा थोड़ा सा हट के क्वेश्चन है. आपका लोगो मैंने देखा, उसका लॉन्ग फॉर्म क्या है? बीच में कीड़ा है और सर मेरे को काफी लोग बोलते हैं कि ना कीड़ा है ना खेती के लिए अच्छे नहीं होते, आपके लोगों में कीड़ा है. सर ये हनी बी है. सो वी नो, अब हम ये लॉट्स ऑफ लाफ नहीं बोलते हैं, LOL बोलते हैं. So we are in a generation which actually works on acronym. So HNYB is honey bee. So HNY honey, and then we are having the bee itself. And the reason why honey bee is very interesting reason. सर पूरी दुनिया के अंदर एक ही ऐसा जंतु है जो खुद के लिए नहीं जीता है. It only lives for his society. Honeybee never cares about itself, right? उसका काम इतना है फूलों पे जाना, सक करना, and जाके छत्ते में as a honey उसको deposit कर देना. So it never lives for itself. But while living for other, honeybee is having the best life. Okay. Everybody tells him which is the best flower you have to go, because they are having the social network. So they buzz to each other, oh, go to that flower. That's a beautiful flower. So while helping the society, right, it is having the best life. Okay. So I also believe that I want to live that sort of life, that while helping others, I have best of my time. Thank you. And that's why honeybee. Excellent answer. Thank you very much. Thank you. Can I say something? Yeah. इस की गले सर्विस देश भर की करें तो कॉस्ट क्या है टेक्नोलॉजी? Okay, so that's a very interesting question, and believe me, when we calculated, right, sir, it is gonna cost us something between 8 to 12 crores, that's all. And it is one-time cost. Next year onwards, you're talking about maybe a couple of crores, because now you already done the ground truthing. So it's not that big investment, right? And sir, just ensuring a good estimate of all the crops in India, it's not gonna take more than 300 crores. Now, I think maybe we all can come together, different associations, different trade bodies, and create that corpus and do it. I believe this is not just for the trading community, but for the future of India. We need to know, just Madam bata rahi thi, 2012 was the last actual survey done on the consumption. Currently, all the consumption detail is just guesswork. It's my guesswork against Sutsab guesswork or someone else's guesswork. And believe me, these foreign researchers, they're manipulating data so much about India. You'll be surprised, somebody said 56 million ton is the consumption of wheat in India. Why? Because previously we were consuming 12 kgs per capita. Now it has gone down to 8. And I asked him, what is the basis? There is no basis, right? It's a guesswork.
So I believe, like, as responsible traders, responsible agri businesses, we should look at creating that corpus as a, like, it can be not for profit activity also. I'll give my service free of cost for that. More than happy to do that, sir. Sir, You mentioned that ratoon and a plantation. How do you Siddharth bhai, That was the area, not He said you can recognize. slide with that. Next time to the That's why I wanted to know how you do that. So it's a CNN model. I'll explain you. It's a little bit a longer process to talk about. But there are models which are able to actually detect that. Vivek Babu. yeah, so, good afternoon. Good afternoon. Sorry, sir. Yeah. So two questions. One is that the same digital method of estimation, etc. I mean, can we also adopt it on individual company basis also? Because we also, as factories, are unable to accurately estimate our area under sugarcane or even production of sugarcane and subsequently production of sugar. So can we, or is it too expensive for companies to do it? No, sir, it is not expensive for the companies. For simple reason, you would be having only specific catchment area. Yes. Right, and you will be having identified farmers also. Yes. Right, so we have to just do the basic level of ground truthing first year, right? And after that, it is very low cost for you because you'll know from your catchment area how much crop you are expecting at the end of the season. So for companies, when I'm saying that pan-India, then it becomes like, humongous exercise. But for companies, it's already being done. In fact, like, these were the slides for one of the companies itself, which it was done. Okay, the second question was, you talked about the area estimation, yield estimation. Then the last step is for sugar now. The last step is sugar production estimation. That is the sugar content in the sugar cane. So is there any methodology also for that? Because ultimately you have to get your sugar production estimate accurate for government policies. So you can do that as well. So it is also possible. And in fact, total biomass, the content of it, that is possible. But there the accuracy, like, still the jury is out, how much accurate it would be, right? But I believe, like, any data science, like, start with the 60 to 70% accuracy. So at least you start with that, and over the years, once you have more historical data, that accuracy is keep on increasing because data science works on more data, the better insight and better logic you get. Currently, because that data is not available, so initially the accuracy would be low, but I'm saying that in subsequent years, that accuracy from 70 it will become 80, 90. So that way, I think anybody who want to start today, he'll have a little bit a leap ahead of others. Just a supplementary information. In our company, we are doing this exercise since last 3 years, both on yield assessment as well as sucrose assessment. And the accuracy level has been achieved more than 90%. So this is already there. Yeah. So they have already said DCM already aage nikal gaya. Deepak, I have one small question for you. Government is also trying to now assess the production through digital means. And you have this also model which you have shown. How is your model different than what government is adopting? What government is adopting? Yeah. So I'll just give you a little bit of background. I also sit on the quarterly review committee of National Institute of Agriculture, Economics and Policy Research, right? So I work with the government. So the challenge with them is that actually they're having 4 data scientists and 90 agriculture economists. Now, with that level, right, you'll end up actually having always the economist giving his very biased view forced on the data science. हमको आता है agriculture, आपको समझ नहीं आता sir. When actually you'll be surprised. 2017, I am not from agriculture background, sir. I am a technocrat engineer, not doing a lot of things in agriculture. 2017, I was invited to speak in Davos World Economic Forum. The slide first, the title was Digital Sustainable Data-Driven Agriculture, and the founder, the Carl Schwab, said that you cannot have all these words on the same slide. Doesn't make sense to me, right? And there are people who understand agriculture far better than you are just a technocrat. Now, this is where the problem happens. So, agriculture economists, sir, when I sit in those meetings, they always say, ये सब algorithm गलत है, arena मत लगाओ, ये मत लगाओ, and this is what we believe is right. Now, you'll be surprised. Now, they have also started realizing, and now they are putting new models. So I have suggested them few models, and now they are working on that. So the challenge is that actually once you are able to stand on such stage and speak, then people say that abhi shayad sahi bol raha hoga. But when a new
3 or 4 year experience data scientist goes, because data scientist you won't have 20 years of experience. It's a new technology, new thing which is happening. उसको बच्चा बोल के तुमको कुछ नहीं आता है, हम समझाएंगे. So this is the differentiator. Startups or people like us, we believe that everything is possible. Technology is the solution for all the problems of this world. That is the level of optimism we are having. So we start with technology, data and insight first rather than the gyan. But the government, actually, it is always like, more the experience you are, more knowledgeable you are, bigger seat you are having. So like, a secretary can always say, joint secretary, you are wrong. Irrespective of whether like, joint secretary is right or wrong. Deepak bhai, I have 2 questions. Ji, sir. Number one, the Aista 7-year, we found out that making sugar production estimation has lowest error percentage chance if we project in 3rd or 4th week of January. Okay, so, and that is benchmark, like out of 7 years, 5 times we went correct. So is there any formula that crop estimations in which month is likely to be have lowest error of any time frame? So that depends on the models you are using. So if you are doing real time, right? So every 15 days that number will change. Okay. Right. But at which stage you will reach that you Sir, can say? generally you are right, sir. January, February is the right time of judging it. Okay, then this Yes, is the sir. one. Second Sir, one question. question, please. Sir, here. One question, sir. Here. Sorry. Yeah. Can I am Hasmukh Unadkat, Food Technologies from Mumbai. When you say we are using AI and ML for crop Yield estimation. investigation, what is the use of IoT and cloud for that? Sir, should I answer this question? Yeah. Sir, actually, we have to understand remote sensing is where you are doing things, sensing the things on the ground remotely. IoT is where you put a sensor in the ground itself, right? So you will be having a sensor sitting in your field. A problem with a country like India is that $100 का अगर मैं सेंसर लगा के छोड़ के जाऊंगा खेत के अंदर, राइट? यहाँ तो सर वो वायर निकाल के ले जाते हैं लोग, राइट? खेत के अगल बगल के, वो सेंसर कौन छोड़ेगा? So the IoT is actually the best way because it actually sits where वो आपके जो हाथ पे डॉक्टर नर्व्स देख के जो बता रहा है और एक आपकी शक्ल देख के बताए, तो शक्ल देखने वाला डेफिनेटली उसकी एरर ज्यादा होगी जो हाथ पे नर्व्स देख के बताने वाले की. लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है? No, that's okay. The cost of commercial IoT. part is okay, but do you have that process if somebody wants to use it? Sir, वहाँ पे estimation is a data science. Sensor will give you actually typically like what's happening in the soil and what's happening with the crop. Now, for example, like, I can put a sensor on every sugar cane, right, to find actually whether actually doing well or not. But that will not be economically viable. Remote sensing is economically viable. IoT is a good technology, but economically in agriculture, I don't see that to be viable except for weather sensing. The another question is, जी हाँ लेकिन सर उसका भी कॉस्ट लाइक हाँ you go and you check that's fine. another thing was what are the chances of getting some loan or subsidy from the government for the project? That is a very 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 important question while not relevant to this. सर हिंदुस्तान के अंदर ड्रिप इरिगेशन पे सब्सिडी है. हाँ. ड्रिप इरिगेशन इसलिए लेके आए थे कि उससे वाटर का यूज कम हो, राइट? स्मार्ट इरिगेशन यूजिंग सेंसर्स, राइट, कैन फर्दर रिड्यूस, right, the use of water because actually your yield falls also if it is over irrigated. I think that is more important to reduce the water. Exactly. Now the beauty is that government says smart irrigation, no subsidies. Yeah. So if I have to put a sensor, government says sorry. Doesn't cover. You are contacting the agriculture ministry so that you should pursue them. सर हम तो बोलते हैं अब सर सुनना भी सरकार के हाथ में ना. सर बोलना हमारा है काम, सुनना उनका है. वो जितना सुनेंगे इतनी अच्छी बात है. You should keep on doing it. Thank you. So we are doing that, sir. Thank you. I think my question is already covered by the gentleman. Only one thing that if one thing you want to give message to the government for future of the sugarcane, which is the one message you have the highest priority? Don't worry about the price of sugar. Sugar में लगी आग, right? There are a cartel of telecom company. चुपचाप उन्होंने सबने मिलके 30% आपका डेटा का प्राइस बढ़ा दिया है, right? Nobody talks about it. 3 रुपया पर केजी अगर तुअर की दाल बढ़ जाती है, 2 रुपया किलो चीनी बढ़ जाती है, राइट? 5 किलो का जिसका कंजम्पशन है महीने का, राइट, 2 रुपया बढ़ गया तो आपका मैक्सिमम 10 रुपया अगर आपकी जेब से जा रहा है, उसके सामने डेटा के अंदर तो उन्होंने 30% का अपस्विंग कर दिया. ये लॉजिक ठीक नहीं है आपका. ये लॉजिक सर खत्म तो करनी थी पूरा लॉजिक. ये जो आप क्योंकि ये हर कम्युनिटी वाले यही बात कहते हैं. तेल वाले कहते हैं कि 2 रुपए बढ़ गए तो क्या फर्क पड़ेगा, है ना? उनके हिसाब से 2 रुपए है ना.
जब इन्फ्लेशन के डेटा अरे सर पूरा लॉजिक खत्म तो होने दीजिए। दीपक जी, ये बहस जो आप जो सवाल कर रहे हैं, ये सवाल बहुत सारे लोग करते हैं, लेकिन ये लॉजिक गलत इसलिए है क्योंकि आप देखिए कि जो इन्फ्लेशन का पूरा इंडेक्स है उसमें सबका कंट्रीब्यूशन, किसी का कंट्रीब्यूशन 100% नहीं है, लेकिन 2%, 3%, 4% जो कंट्रीब्यूशन होता है वो मिलके 100 होता है ना। वो शुगर के लिए बाकी चीज़ें ठीक हो सकती है, लेकिन ये दलील ठीक नहीं हो सकती है कि डेटा महंगा हो गया, वहाँ कोई नहीं बोल रहा है, डेटा महंगा हो गया उस पर हंगामा खड़ा हो जाता है। एयरलाइंस की दिक्कत आई तो हमने चलाया था न्यूज़ कि लाइन पे आओ एयरलाइंस, है ना। चलिए। वो नहीं है कि हर जगह बात चलती है। सर मेरा व्यू ये है कि पॉइंट ऑफ व्यूज हो सकते हैं, किसी का लॉजिक सही गलत नहीं होता है। आपका लॉजिक आपका है, मेरा लॉजिक मेरा है। सो सर मैं अपना कंप्लीट कर लूं, गवर्नमेंट को व्यू किया है राइट। वी ऑल हैव राइट टू हैव आवर ओन व्यू थॉट प्रोसेस सर, यही तो डेमोक्रेसी की ब्यूटी है, राइट। सो सर मैं अगेन बिल्कुल झा साहब की बात को एग्री करता हूं, महंगाई नहीं बढ़नी चाहिए, लेकिन राइट सर फूड, मैडम ने भी बात की थी, 30% इज ऑफ योर वॉलेट, 30% ही फूड है, 70% आप बाकी चीजों में अपना खर्चा करते हैं, राइट। मोबाइल फोन 1 लाख का हो जाता कोई प्रॉब्लम नहीं है, 40,000 का हो जाता कोई प्रॉब्लम नहीं है, डेटा बढ़ जाता प्रॉब्लम नहीं है, गाड़ियों के भाव बढ़ जाते प्रॉब्लम नहीं है, पेट्रोल के भाव बढ़ जाते हैं कोई क्वेश्चन नहीं उठाता। लेकिन जब भी तुअर के भाव बढ़ते हैं, तुअर में लगी आग। मैं सिर्फ इतना ही बोलना चाहता हूं कि सर फूड इन्फ्लेशन, राइट, चीनी हुई कड़वी, सर फूड इन्फ्लेशन क्या है ग्लोबली, इफ यू सी दैट मल्टीपल गवर्नमेंट्स दे वांट टू कीप। दीपक आई एम हेयर। झा साहब के क्वेश्चन का जवाब देना बहुत ज़रूरी है, और झा साहब ने सही बोला, ये कंपैरिजन ठीक नहीं है, क्योंकि डेटा की कॉस्ट को आप खाने की कॉस्ट से कंपेयर नहीं कर सकते। लेकिन सवाल जो प्रफुल्ल भाई का था कि आपकी क्या सुझाव है सरकार को, जो आप एक सुझाव देना चाहेंगे, और आपने सही जवाब दिया, लेकिन थोड़ा सा जो है डिट्रैक हो गए। As far as sugar is concerned, Deepak is absolutely right. Don't worry about the sugar prices. The reason is कि जब आज भी मैं पेपर में देख रहा था, इकोनॉमिक टाइम्स में आर्टिकल है संभवी आनंद का अबाउट HFSS। जब ये बोलते हैं कि हाई फैट, सॉल्ट एंड सुक्रोज वी वांट टू रिड्यूस, इफ यू कीप द शुगर प्राइसेस लो, यू आर एक्चुअली इंक्रीजिंग इट्स कंजम्पशन। तो मैं जनरली एक एग्जाम्पल देता हूँ कि एक हलवाई है, वो बर्फी बनाता है, तो हिज मिक्स इज चीनी एंड खोया। तो व्हेन यू हैव मेड द कॉस्ट ऑफ चीनी सो लो दैट इट इज चीपर देन खोया, ही इज गोइंग टू ऐड मोर शुगर इनटू इट टू रिड्यूस द प्राइस। So the way to reduce consumption of any commodity is with the higher prices. And just because we have kept sugar prices very low, we are going against what government wants, which is the lower consumption for HFSS. So that is what I have. Jasab, I would not be able to come to your channel to argue on this because you're very provocative. But I was very inclined. I said, okay, at least this forum mein to I can make my point to you. So this is not true. This is not true when it comes to the staple food like wheat, pulses. I'm not saying that we should not worry about the prices, particularly for those things for which government thinks that we should reduce consumption. हाई फैट, सॉल्ट एंड सुक्रोज, उसका तो प्राइस बढ़ने से गवर्नमेंट का भी ऑब्जेक्टिव सही होगा और इंडस्ट्री को भी फायदा होगा। तो आई थिंक दैट वे दीपक आई एंडोर्स हिज सजेशन। सर एक पॉइंट मैं भी देना चाहूँगा कि सर अगर सरकार हर साल MSP 8% बढ़ा सकती है तो कमोडिटी के प्राइसेस को 8% बढ़ने का पूरा राइट है। झा साहब ने मेरी बात खत्म नहीं होने दी ना, मैं वहां पे ही आ रहा था कि सी आइदर राइट वी बिलीव के दैट फार्मर शुड मेक मोर मनी, राइट। कंज्यूमर का प्रॉब्लम मेरे को समझ में आ रहा है, लेकिन सर अगर आप बुंदेलखंड में ट्रैवल करोगे, विदर्भा में ट्रैवल करोगे, किसानों से मिलोगे, उनकी प्लाइट समझोगे, तो आप बोलोगे कि भैया किसी और को 2 रुपये ज्यादा देने की जगह ये किसान को राइट बनता है 2 रुपये ज्यादा देना चाहिए इसको, और उसको 2 रुपये ज्यादा तभी मिलेगा जब आप और हम जो इस बढ़िया रूम के अंदर बैठ के 3,000 पर प्लेट का डिनर खा रहे हैं, वो अगर अपनी शक्कर के अंदर महीने के 20 रुपये ज्यादा दे देंगे तो उसमें नुकसान नहीं होगा। इंडस्ट्री सफरिंग, आपका MSP नहीं बढ़ा है लेकिन FRP बढ़ाया जा रहा है कंटिन्यूअसली, कब तक सस्टेन करेंगे सर, राइट। एट वन पॉइंट इट विल कोलैप्स। सो आई बिलीव एनी सिस्टम विच इज डायरेक्शन ऑफ कोलैप्सिंग, गवर्नमेंट शुड लुक एट इट, एंड आई एम ऑफ अ फर्म बिलीवर, फूड इन्फ्लेशन should not be overblown ever, right? Food inflation is part of our life.
सर अब सोने के भाव बढ़ते तो हम खुश होते हैं और दाल के भाव बढ़ते तो हम दुखी होते हैं। राइट, आई एग्री, दोनों चीजें अलग है, दोनों चीजें अलग है, लेकिन आई एम सेइंग दैट्स द ह्यूमन माइंडसेट। प्रफुल्ल भाई, काका एक सेकंड काका एक मिनट काका प्लीज 300 मैं बंद ही करूंगा, नहीं करूंगा। नहीं, मैं एक लेट सेकंड इट गो। सी आई विल टेल यू वन थिंग हर्ष, हाँ जी। दैट फर्स्ट ऑफ ऑल सर, आपकी एप्रिसिएशन सूद साहब, आपने कहा था कि ये सेशन को आप पहले रखिए और लास्ट में मैंने वो चेंज किया। तो आई थिंक ये 2 दिन की कॉन्क्लेव में सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट और क्वेश्चन आंसर यहीं पे हो रहा है। तो सबसे पहले तो जो डॉक्टर उनकी तो फ्लाइट थी, अगर वो भी रहते तो मुझे लगता है कि ये पूरा दिन ही सेशन चल सकता था। हाँ, क्योंकि दीपक जी जो है उनको हम लोग यहाँ तक कि कुछ वो बोलते तो उसको पूरा भी नहीं करने दे रहे हैं। हाँ, लेकिन मैं एक बात मृत्युंजय जी आपको थोड़ी सी एक एक्सपीरियंस मेरा जो 45 इयर्स का शुगर में वो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा। ये लास्ट 1 डिकेड से ऐसा हुआ है कि चीनी के दाम जो है थैंक यू सर, वो इतने नीचे नहीं गए कि जिसकी वजह से इंडिया को इंपोर्ट करना पड़े। हम सिर्फ एक्सपोर्ट कर रहे हैं या इथेनॉल में यूज़ कर रहे हैं। जिस पॉलिसी पे आप हो या दूसरी चैनल जी बिजनेस है, कोई भी है, आप अपनी जगह एकदम, आपने कल भी मुझे क्लियर किया कि आपके मैसेज से जो सेमी होलसेलर या रिटेलर या कोई घर में चीनी भर के रख ले हुए, तो काफ़ी आपका अपना एंगल अपनी जगह पे सही है। पर मैं ये कह रहा हूँ कि ये 10 साल में, इसके पहले क्या था, शुगर वॉज डिफाइंड एज ए साइक्लिकल commodity. Every 3 years self-sufficient, every 2 years we import. Now our vision is different, like Deepak Bhai and us, that we should take this sugar industry like a software, though it is a service-oriented company. But we have, if such FRP is increased, so the raw material you have to pay higher. एंड इफ फिनिश प्रोडक्ट सोल्ड एट बिलो प्राइस, तो जो मैंने बोला था कि अरबपति है वो करोड़पति बन गया। फिर बोलेंगे कि नहीं अरे यार ये तो करोड़पति बन गया, अरे भाई साहब वो अरबपति था, क्या समझे। तो अगर इंडस्ट्री ऐसी डूब जाएगी तो ये सस्टेनेबिलिटी और ये नहीं होगा। तो थोड़ा सा आपकी बात को क्लेरिफिकेशन करता हूँ कि 1 डिकेड पहले आपके शुगर को मालूम नहीं था आपका, तो ये शुगर में ऐसा होता था 3 साल हम सिर्फ सेल्फ सफिशिएंट रहते थे, 2 साल इंपोर्ट करना पड़ता था। तो ये अभी 1 डिकेड से चेंज हुआ है, तो चेंज हुआ है तो उसको अप ग्राफ में लेके जाना पड़ेगा। अगर फार्मर्स को एफआरपी हर साल बढ़ानी है, अगर एफआरपी कम करेंगे तो प्रोडक्शन के कॉस्ट भी नीचे आ सकती है। दिस इज़ वन थिंग। एंड सेकेंडली, आई एम रियली एडमायर टू यू दैट यू आर द हीरो ऑफ आवर कॉन्फ्रेंस। हाँ, कंटिन्यू प्लीज हर्ष। सर इसमें एक पॉइंट मेरे को ये बताना था कि आप शुगर केन एक ऐसी सिर्फ कमोडिटी है जिसका एफआरपी अनाउंस होता है और 100% सोर्स होती है एफआरपी पे। There is no other commodity in India which is sourced at MSP in India. Wheat, out of 110 million tons, only 26 or 28 or even 30 million tons have been sold, which is 25 to 30%. Rice is almost 40% which is sourced at MSP. उसके नीचे बिक रही है, नहीं बिक रही है। कोर सीरियल्स के सबके निकलते हैं दाम, कॉटन के निकलते हैं। कॉटन तब FRP MSP पे सोर्स होती है जब उसका भाव मार्केट में नीचे जाता है, हल्ला मचता है। तो 30% तक क्रॉप जो है मैक्सिमम सोर्स हुई है। बट शुगर केन ईयर पर ईयर is 100% sourced at the FRP and the payment is made to the farmer by the mills. इसमें अगर आप 8%, 9%, 10% जो भी आप inflation rate देते हो, then at least you need to give that confidence and the security to the mills as well कि अगर आप किसान के लिए पूरा justice कर रहे हो कि उसकी पूरी commodity उठा रहे हो, तो इस हिसाब से जो है mills वालों को भी उतना credit मिलना चाहिए। दीप नहीं, आई टोटली एग्री, बिकॉज जैसे आपने बताया एक यही इंडस्ट्री है जो किसान को सही पैसा दे रही है। अब इस इंडस्ट्री को सपोर्ट करना गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए। और जैसे रवि जी ने बोला कि लाइक यू नो शक्कर का अगर कंजम्पशन कम करना चाहते हो तो भाव बढ़ने दो, कोई दिक्कत नहीं है। सो आई थिंक द विन विन सिचुएशन इफ प्राइसेस ऑफ शुगर गोज अप। just Harsh raised a very good point कि 100% शुगर एफआरपी पे खरीदा जाता है। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है विच वी आर नाउ टॉकिंग टू द गवर्नमेंट कि शुगर केन इज वन क्रॉप वेयर एफआरपी पेड 100% and without intervention of the government.
And who is paying that FRP? We are paying that FRP. We as industry are paying for that. So we went to the government, we said, since in this crop, you are paying FRP to the farmer without your any intervention. There is no money spent. Agar aap FCI ka procurement ka budget dekh le, 100 lakh crores. And still everybody doesn't get FRP, MSP. But here government doesn't spend even a single rupee, and we as industry pay FRP. So we went to the government that government should at least spend some money. We have given a 47,000 crore ka budget. The government should spend money on modernization of sugar, which is investment on technology on the harvest, drip irrigation, and so on and so forth. So one of the great thing about sugarcane industry is no intervention of the government, still FRP given to the farmers. That is. Now, this is the last one, then we have to take it offline. Can I put a last one, please? Yeah. See, there are two issues. See, we talk about our apprehensions in increasing the sugar prices. But see, government is always working at a paradox. We need to understand, एक जगह government बोल रही है कि आपके गन्ने के, शुगर के बोरी पर आप हेल्थ के कॉशन प्रिंट करिए करके, और दूसरी जगह हम बोल रहे हैं कि उसकी प्राइस ऐसी रखो कि जैसे रवि जी ने कहा कि उसका कंजम्पशन बढ़ते ही जाएगा. दैट इज वन साइड ऑफ इट. नंबर टू, एमएसपी की जब बात आती है, एवरीबडी इज वेरी हैप्पी कि फार्मर्स का 99.9% पेमेंट हो गया है ना. उसके लिए एक आरआरसी रेवेन्यू सर्टिफिकेट का प्रावधान है जहां through the collector, the entire material can be seized and sold and the farmers can be paid. But I speak for Maharashtra. There is also a starker side to this, कि जहाँ पर जो employees है sugar factories के, उनको 4-5 महीने तक salaries अभी तक नहीं हुई है. We'll take it offline, please, sir. This last, delayed by 1 hour. As I said, that this session can go up to the 4 o'clock or without lunch. So no, I have commitment with my other friends, and so we close here. And 1-to-1, Deepak bhai is still there. आपको तो flight नहीं ना? नहीं, उनके पास flight नहीं है. We kindly get the. Felicitate them and we close. Yeah, I request Praful bhai to kindly honor Deepak bhai. Thank you very much, Mr. Deepak Parekh, for creating a hangama and delaying the whole process for 1 hour. Thank you so much. Man of the match. बीच में आइए सर, बीच में आइए. बहुत धन्यवाद. ये जो सेशन था आपका दीपक भाई, it should have ended at 10:30. अभी समय हो गया 11:30. But thank you so much. Now we're immediately going on to our next session, and that session is